Tab tom rau mov rau mij no. Nej zaum nej saib teb. Yog nej hnub no mij cia siab kawg na. Noj li no xwb na, lawv noj no. Ib tag mij li no ces xyaw tes me ntsis rau xwb. Plaub leeg, peb leeg toj plaub tais na, peb leeg toj plaub tais na. Noj xwb, noj tau rau teb chaws Nplog no ces tau poob kas Nws yog maj heev na, nws yog maj noj heev. Tseem tos ib co leej ntawd coj mus, ib co kuv coj nej mus saib lawv noj mij saib noj qab npaum li cas. Ib pliag ces pob thaij ces Tus tsis ncaim no tab tom tau cov, muaj ib hnub no ob leeg, ib hnub ob leeg tuaj ua mov rau txhua txhua hnub. Mej laj tos heev li, mej laj tos nqhis heev li. Mej noj mij txhua hnub mej tsis dhuav los? Mej noj mij txhua hnub mej tsis dhuav los? Tsis dhuav. Yog tsis dhuav mij no na. Txhua hnub tab sis mas tsis dhuav li tus twg. Koj twb tsis dhuav ne. Noj mij kom nyiag los tas ne puas yog Thoom? Noj mij kom nyiag los tas puas yog? Yog. Ib lauj kaub loj loj ces rau li no ces nej yuav noj tas ces nej yuav mus tsev. Nyob rau lub hoo no lawv ua lub tsev no na, noj mov txhua hnub na. Hnub no nyob sab, nyob rau moos Xeem Tub peb sab Xeem Phas Naj no na. Hnub no pos huab ces tsis tshua pom kev li. Dej no, dej thaum xaj tshaj plaws. Lub hoo no, no pos huab na, hnub no yog tsis lub caij pos huab tab sis pos huab kawg thiab. Me yau tab tom ntxuav tes, poj niam coj me yau ntxuav tes. Ntxuav tes lawm. Me yau ntxuav tes ces lawv ua ib tug cev dej li no na. Ces me yau ntxuav tes li no. Poj niam tab tom qhia ntxuav li cas. Me yau ntxuav tes kom huv noj mov. Lawm peb lub neej Hmoob nyob toj siab ces zoo li no na, cov me nyuam yaus yeej zoo yam no. Nyob kuj nyob lom zem kawg nkaus thiab. Lub neej me nyuam yaus yog qab txhawj txog dab tsi. Peb Hmoob lub neej yeej tseem poob qab deb kawg na. Txiv neej zov no lawv ib tug cev dej no qhav kawg thiab na, lawv khib ntawm no ces nws tawm los li no. Tab tom ntxeev tes tau los coob na, ib pliag lawv noj kuv mam li thaij rau nej saib. Kuv tuav xwb ces lub xov tooj tshee tshee na ces nej txhob xav li cas. Thov txim rau nej cov txiv sawv daws na. Tab tom yuav noj li ntag tab sis hnub peb hnub plaub tsis tau los ces tseem ua siab ntev tos xwb. Cov dej no los zoo nkauj mus li na. Poj niam tab tom cav noj mov, noj piaj dawb noj. Noj lab piaj tso mam li noj thiab. Xoo tsis tuaj na. Niam yuav noj mij xwb, noj tau txom nyem tshaj plaws tab sis lawv kuj lom zem kawg nkaus thiab. Noj li no xwb los yeej zoo siab qhov hais tias lawv pub noj xwb. Ib hnab mij no 500 xwb na, ib hnab mij na, noj ntawm mij 500 na. Lawv twb tsis muab nqaij rau noj thiab na. Ib as thiv no mas me yog lawv noj nqaij li ntawm ib pluag xwb, xws li tias noj mij thiab noj qe. Txaus hlub kawg thiab na, tab sis noj li no lawm ces kuj tsis tshua lawv noj nram tsev heev thiab. Nej noj mij puas qab? Nej noj mij puas qab? Qab los? Nej puas xav noj mij na? Nej leb noj nqaij tsawg pluag na? Tsev noj li los nqaij na? Mej tsis los noj nqaij li os? Noj ib pluag tau ib as thiv. Noj ib pluag tau ib as thiv xwb no na. Lawv ces noj mij noj qe li no xwb na. Ib tais mij no ces tau ob leeg. Noj ntxim qab kawg thiab. Nej noj puas qab? Qab los? Ntxim qab kawg thiab, me nyuam noj mas noj mij xwb, yog yus mas noj tsis taus li na, tab me nyuam noj tas li los noj tsis paub dhuav li. Lub neej ces tshuav 300, 200, 300, 400, 500 tsis tau los, tam ntawd ces lawv tsis tau los noj. Ob tug txiv ntxawm no yog ob tug tuaj ceev noj rau lawv. Ib hnub no lawv pauv ob leeg ob leeg na. Puag tod cov no yog pom ib xwb na, yog kawm chav ib. Tab tom noj mij. Ntxim qab kawg thiab os, me nyuam noj na ntab na. Yog yus nyob no heev mus no ces dhuav li thiab na. Nej noj mij ntshe nej kaus hniav ua mij tas li yom. Yog, tau plaub caug caws yuav ua mij tus ntawd. Nej noj ib pluag nqaij tau ib as thiv los? Ua li ces noj mij thiab yom. Noj tsau, noj tau los tshaj plaws. Tsau ib lo zaj lawm na, tsau pom peb pom plaub pom tsib lo lawm, tab tom los noj mij lawm. Nyob pem no pos huab ces tsis tshua pom tseeb thiab, kuv xuas xov tooj thaij xwb ces nws pom tshiab tshiab na. Tau me nyuam yaus thaij ces xuas xov tooj xwb. Cov me nyuam yaus tsov hoob peb no, tsov hoob peb nyob no no. Hoob peb no rooj dab no na. Nyiaj tab tom los zaj lawm. Cov no ib co loj loj, cov no loj loj no yog cov hoob sib na. Cov me nyuam ib twb noj tas na, cov ob peb mam los na. Noj kaus du lug li tiag. Noj du lug tais li na, tsis tseg qho li ntag na. Lawv noj li no ces lawv mam li mus noj nram tsev ntxiv. Ntau dhau li rau ib tog na. No yog hoob tsib los? No yog hoob tsib los? No mij puas qab? Qab ha. Coob los tas lawm no, los zem los tas lawm. No mij no, no mij xwb los me yog ib nyuag siab kawg li. Lub neej me nyuam yaus ces noj mov ua ke no ces yeej qab ne, ib leeg ib diav xwb ces yeej qab kawg nkaus lawm. Peb cov me nyuam ntxhais xwb, me nyuam tub tsawg zog na. Tej tug noj tag ces twb mus tsev lawm. Koj nej los saib los noj mij li no xwb, xaus li no xwb ces ua tsaug rau ib tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg uas saib kuv clip video no. Thaij tau tsis ntoo los thov txim nej tsis muaj cov kws thiab muab tso li no los nej txhob xav li cas na, mam li thaij rau nej tau saib kom dawm xwb. Ua tsaug rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas nej tau tuaj saib kuv daim video no. Ces thaij daim video no xaus li no xwb, ces koj niam wb yuav rov qab mus tsev lawm na. Hnub no neb los mus xum thiab ces koj pom koj niam los mus tsev. Deb kawg nkaus no, nram tsev yog li ntawm 50 kilomev thiab na. Ces hnub no puas pos huab thiab ces los tsev. Hnub no lub caij tsis yog caij pos huab na, tiam sis nyob toj siab ces pos huab kawg nkaus. Kuv tus me tub thiab poj niam peb los mus tsev lawm.